Baba, kulungile makuyintando yakho okwenzeka empilweni zethu. Kulungile Baba. Kulungile Baba. Kulungile Somandla. Kulungile Kulungile makuyintando yakho. Kulunge konke Somandla. Hey, kulungile ke Baba. Makuyintando yakho Baba. Ah. Hey, kulungile ke Baba. Konke okwenzekayo makuyintando yakho Somandla. Hey, kulungile ke Somandla, kulungile ke. Ah. Ah. Makuyintando yakho ke Somandla, konke okwenzekayo empilweni zethu kulungile ke. Noma kukubi noma kukuhle kulungile, kodwa makuyintando yakho, makuvume wena. Mama, nami ukholo lwethu benyakazisa ke Baba. Mama, nami ivunguvungu sifika, kulungile ke, kulungile ke Somandla, kulungile makuvume wena, kulungile. Ah! Kulungile ke Baba, noma kwenzeka izinto ezibuhlungu empilweni zethu, kodwa kulungile. Mama, noma besihlukumeza, besihluphela ukholo lwethu. Ah, kulungile ke Baba. Mama, noma kubuhlungu Baba, kodwa kulungile. Ah, ah. Lalela, ngithi noma ngabe unenkinga lapha ekhaya, kodwa ithi-ke makuyintando yakhe kulungile ke. Noma makhelwane behlekise ngawe, kodwa makuyintando yakhe kulungile. Noma sebehleka ngawe, behleba ngawe, kulungile ke. Ah, ah. Ngithi noma ngabe umshado wakho ubhidlika lapha ekhaya, kodwa ithi makuyintando yakhe ke kulungile Baba, kulungile. Noma umsebenzi usuphalala, kodwa makuyintando Ngicela ukuthi angisiboni isidingo sokuthi singayehlisa siphinde sithwale. Ngcono sithandazeni, sihambeni. Kodwa benginesicelo bakithi, hayi, siphasi kakhulu nalokucula, ngoba kekho fanana, akekho fanana, akekho fanana wenkosi yamakhosi, ngoba kekho fanana, akekho fanana, akekho fanana wenkosi yamakhosi. Haleluya, hosana, haleluya, hosana, haleluya, hosana, haleluya, hosana. Sorry, bekunengiphawumela kuya nemabuza ngathi kukhona kushayisana la lokukhona. Angathi ukuthi umndeni wakamabuza wakakudlulisanga nowakamahumane, bakamahumane ngiwudlulisile kwakampuyana. Indlu yamshengu ayinovulwa, umshengu ulimele kakhulu, asingeke siyivule. Akekho loyo mbona kumshengu la noma kuphi, ulimele kakhulu, ngeke ngithande. Ngiyabonga. Besikhulumile nalabadzala bakamahumane labakamabuza. Ngiyabonga. Ngicolise bengikuvile lokho, kungaloko bengithi angisiboni isidingo sokuthi singayehla siphinde ke sibuyele. Bakithi uthi uMose wenkosi weJehova lwaphilayo, uma kusho ukuthi awuhambi nathi, ngcono singayindzawo. Haleluya. Uthi uMose ukhuluma naNkulunkulu uqobo lakho, ukhuluma naNkulunkulu sibili. Uthi ngoba uNkulunkulu uthe kuye, nginani, ngitohlala ngihamba nani. UMose uyaphendula uthi, vele Nkosi, uma kusho ukuthi awuhambi nathi, sicela ke ukuthi sisale singayindzawo, sihlale khona la. Nami ngisho njalo namhlanje ngithi masiceleni sisonke uNkulunkulu ukuthi ahambe nathi. Uma kusho ukuthi uNkulunkulu akahambi nathi, angiyiboni ukuthi sikhona isidingo sokuthi sihambe, ngoba ke titha tiningi endleleni, kuningi endleleni. Kodwa ke uma uNkulunkulu ahamba nathi, ngiyakwathi siyofika, ngiyakwathi nakusasa kutohamba kahle, ngoba uNkulunkulu uhamba nathi. Ngicela ke sivalele imehlo sisonke. Ngiyacela ke ukuthi sisonke sithandaza sithi, wenkosi, hamba nathi sonke, masithandazeni. Baba Xikwembu lexi hanyaka, hi vito ra Yesu, hi leyi ndlela leyi hi yi tekaka, hi kombela leswaku u famba na hina, u nga sali. Moya lowo kwetsima, famba na hina hi kala hi ya fika. Hi vito ra Yesu Kreste Muponisi, loyi a hi feleke exihambanweni, evukulukumba bya wena, evunharhu bya tilo ni hinkwaswo, i rito, i vito ra wena, i moya lowo kwetsima, a swi hi angarheli, hi famba na swona. Hi Kreste Muponisi ha khongela, amen. Amen bazalwane, haleluya. Thiwa sesithatha ichorus seke sitohamba, ngathi ke sihamba njani, baba Mbuya? Siya elawini lapha ekhaya lakhe, elawini lapha. Angathi kunabani lelawini, ngoba ngibaboni labantwana abathe basabathole elawini. So ufuna sithole i-pin code legedeni. Bese Mara noma singanayo i-pin code, uma sitobakhulumisa lama security, Okay. Kodwa uvuma ukuthi siya. Okay, lenye inkinga sokubana nayo. Lokho sitocela ke ukuthi lo atoba phambili le security ame simele eceleni, atibale tingene once letimoto. Ngoba kuyofuneka amadoda laqinile kusilekelela kufaka umkhumbi wamshengo lapha endlini, bese siyabuya siyaphuma nawo futhi sesiya Hazyview. Kunjalo, baba Mabuza? Okay. Asifike ebusuku lezi. Mshenkuti mabuza naku sesifike ekhaya lakho nasekhaya bathi kuselawini sesiyamuka manje siya eze ekhaya lakho lapha uyolala khona mntwana bhuti ufike ulale khona ekhaya lakho sapha siyadlula mntwana bhuti sesiya le uyava Petros sambeni. Sibona. Iphi lembongo yakhe la? Iphi lembongo yakhe? Kuselawini ekhaya lakho laseNasipoti siyahamba nyalo siyamuka siya eHazel mara siyondlula lapha umphefumulo wakho uphelele khona siyondlula khona sithathe umphefumulo wakho sihambe nawe siye ekhaya lakho eHazel. Siyahamba msheni, siyahamba msheni Shabalala, siyahamba Shabalala. Mabuza Mshengu Shabalala lophako thonga lamafuso wena lowagadla bethu umuntu ngekwakhe wathemba kusebenzisa ingane wena wentombi lekhulu leyadala emakhosi tindlebe takho tikhanya lilanga kwatise phela Mabuza tindlebe takho tiva konke Sidvwaba sakho sahlala silithuli sifihle lokubumbekile nalokubusisekile angithi kuvundle emakhosana nemakhosi. Ngisho wena Phonfoni uthe enkomeni obelo ofunako makathathe iswebhu sakhe akulandzele. Lesikwatiko sithi Mabuza Mshengu Shabalala lophako Dvonga lamavuso wena lowacetha tingalo takaSoshangane. KwaZulu nempama eSwatini ngekhamba ubutela bondlela kanti Mshengu naShabalala komhlaba bashona kuphi. Umabusa nonganantfulula ntfula ngetfodlane ngenkani ubekile uyababa umpelepele utsiphe. Nisho wena sihlabane lowalwa impi enkabeni ye-Afrika kaMabusa kuvalwa ngemvalo kuvalwa ngetinhloko temadvodza. Bantfwana nebatukulu bakhe abakhulumi babunya konina labadluliselwa nguwe Dvunga lamavuso. Ngisho wena lowakhokha siyema wafihla umkhonto ngokumbambelela wagadlabeta umuntu ngekwakhe wathemba kusebenzisa ingane. Kunyenti lengapita ngako lingaphuma ilanga lishone liphindze libuye ngitongishaya ngemuva emhlane. NgiDominic the Poet insansane enhle ngimaphothwa ngina. Siyabonga Mshengu. Namhla sinanatelo sesibongo sakhe sasibonga lakamavuso. Uyathi thina vele idonga lakamavuso. Hello. Ado, yo. Ningamtholela iveni nje ukuthi ngikhona ukushuta from la thule endlini. Uma ngabe khona iveni yokugibela yona. Ukuthi ngikhona ayikho ne. Ah, vele umkoba be. Mabuza mshengu shabalala lophako udvonga lamabhuso wena lowagadla betu umuntu ngekwakhe wathemba kusebenzisa ingane. Wena wendopi lekhulu leyatala emakhosi tindlebe takho tikhanya lilanga ngikwatise phela mabuza tindlebe takho tiva konke. Sidvwaba sakho sahlala silithuli isifihlelo kumbekile nalokusisekile angithi kuvundle emakhosana nemakhosi. Esikwatiko sithi mabuza mshengu shabalala lophako phonfulutse enkomeni oheli ofunako makathathe isiqephu sakhe akulandzele. Lesikwatiko sithi mabuza mshengu shabalala lophako wena lowacetha tingalo takasoshakane kwaZulu nakubaba eSwatini. Ngekuhamba ubuta bondlela kantsi lomhlaba bashona kuphi. Umabuza longalandvulu landvula ngetfodlane ngenkani ubekile uyababa umpelepele uthi bhe. Lisho wena sihlabane lowalwa impi enkabeni ye-Afrika kamabuza kuvalwa ngemvalo kuvalwa ngetinhloko temadvodza. Bantfwana nebatukulu bakhe abakhulumeli bamunya konina labadluliselwa nguwe Dvonga lamavuso. Ngidobini the poet insansane enhle ngibakhothwa ngina. Asambe shakalala. Asambe thunga lamavuso. Asimuke siyekhaya. And adoration. Thank you, Jesus. I don't know what you might be going through, what you might be facing, but it's going to be fine. It's going to be all right. He's worthy of all the praise. And the song says, If the sun don't shine, even if the wind don't blow, sometimes the wind does not blow, but listen, but as long as Jesus be my pardon, all I want you to know, I'll be alright, alright. One more thing, if my friends lose their faith, even if my family turn their backs on me, thank you, Jesus. But as long as Jesus be my pardon, all I want you to know, I'll be alright, alright. Said alright, alright, alright. Don't know if I hold on to God's unchanging hand. the service, telling the world that the Savior has come. All right, all right, all right, all right. I'll be. Thank you, Jesus. Whatever you're going through, I don't know what you might be facing. But it's all right, it's all right, it's all right. He's there for you. Don't give up, don't give in, but just hold on and hold on and hold on to God's unchanging hand. He will surely make a way for you. Let me say the song now. All right, all right. Ah, yeah. Yes, I will. I'll be all right. I want to say it again. I've got Jesus. All right. Trust in the Lord. Trust in Him. Don't give up. Yes, I will. Well, I will. Yes, I will. I will. God knows I'll be fine. I'll be alright. Yeah. Trust in Him. Don't give up. It's gonna be fine. It's gonna be fine. I'll be alright. I've got Jesus. Hey, I've got Jesus. I've got Jesus. Oh yeah. I've got Jesus. If I hold on to God, the church can I'll be fine. I'll be alright. Be alright. Ihi. Osomandla uzuyigcina impilo yami. Uphinde ukhusele umoya wami. Ukhusele umoya wami. Somandla uzuyigcina impilo yami. Uphinde ukhusele umoya wami. Osomandla uzuyigcina impilo yami. Wena uphinde ukhusele umoya wami. Ngoba mna ndohamba ndijonge kuwe ngamaxesha wonke, wonke amaxesha. Ngoba mna ndohamba ndijonge kuwe ngamaxesha wonke, ngamaxesha wonke. Ngoba mna ndohamba, ndohamba ndijonge kuwe ngamaxesha wonke. Yebo. Mana funa uma yona sesinetha la mavili. Uma seyibukele. Uma seyibukele. Uma seyibukele useyizi angangeni. Just Amamaki nchumu kumbe nobe timaplate amamaki next kasi hi tshika. Leswi ti nga tala wena mi nga veki loko ta ha nghena. Leswi swa phela hi tshika na. Maplate amamaki nchumu. Mabusa mshengu shabalala lophawu thonga lamabuso wena lowagadla bethu umuntu ngekwakhe wathemba kusebenzisa ingane. Wena wendopi lekhulu leyatala emakhosi tindlebe takho tikhanya lilanga ngikwatise phela mabusa tindlebe takho tiva konke. Sigwaba sakho sahlala silithuli isifihlelo kumbekile nalokusisekile angithi kuphundle emakhosana nemakhosi. Ngisho wena Phontolutse enkomeni ohelo ofunako makathathe isibhebhu sakhe akulandzele. Lesikwatiko sithi mabuza mshengu shabalala lophako dvonga lamabhuso wena lowacetsa tingalo takasoshangane KwaZulu nakubabe eSwatini. Ngekuhamba ubuta bondlela kantsi mshengu nashabalala kulomhlaba bashona kuphi. Umabuza longalantfulu lantfula ngethodlane ngenkani ubekile uyabamba umpelepele utsi bhe. Ngisho wena sihlabane lowalwa impi enkabeni ye-Afrika kamabuza kuvalwa ngemfalo kuvalwa ngetinhloko temadvodza. Bantfwana nebatukulu bakhe abakhulumeli bamunye kubonina labadluliselwa nguwe Dvonga lamavuso. Ngisho wena lowakhokha siyeba wafihla umkhonto ngokumbambelela wagadla betu umuntu ngekwakhe kusothemba kusebenzisa ingane. Kunyenti lengakubita ngako lingaphuma ilanga lishone liphindze libuye litongishaya ngemuva emhlane. Ngisho wena Mabuza longateki koshabalala bantfwana baludvonga sigcina tfumbu sakini nguGininza nobe sobona emathanga lamahle phakathi ensimini kaMavuso likhuba lakho lokulima uyagcina magutulela ludvonga nanyawo ngekulandzelana kwabo bobathathu batalwa nguMavuso lotalwa ngimshengu mshengu utalwa bakashabalala tive temampondo kushabalala timpita ngancabalala uDominic the poet insansane enhle ngumakhothwa nginina. Shove basi. Shove basi. Fika ke, fika ngisafanele ke. Shove basi. Controla malume ukuthi nisebenze ne. Awutshelwa. Yes, sir. Lapha sekhaya lapha sekufanele ufike khona ekhaya lakho sibuyise emakhaya akho wonke khathela sibuyise ekhaya lakho makuze sibuyise ekhaya lakho mshe ngikona sewuyamuka ekhaya lakho lala khona kusasa uyendlela yakho kugcina amen. Bhuti, sila eNkandla ekhaya lakho. Sikulethe khona bhuti. Mara la angeke uhlale khona, siyahamba siya le ekhaya lakho leli lasendansi. La siyolinza khona kusasa sivuke sihambe siye Alexander. Mshengu Shabalala, Thonga lamavuso. Wena lowagadla bethu umuntu ngekwakhe wathemba kusebenzisa ingane. Wena wentombi lekhulu leyatala emakhosi tindlebe takho tikhanya lilanga ngikwatise phela amabhuso tindlebe takho tiva konke. Sigwaba sakho sahlala silithuli isifihlelo kumbekile nalokhu sisekile ngithi kugudle emakhosana nemakhosi. Uvuka utilwele Mshengu. Uvuka utilwele bhuti. Uvuka utilwele ume uqine. Afrika. Uyala mfo, kuya ngale. Ya. Ungaze uye le kudeni ngoba ngewukhona. Ya, wena ngenela vele ujike nayo. Ngena so vele ujike nayo. Ungahlali ekudeni. Ya, ngena la. Ngena la. Ayibuyele. Buye mfo. Awuvali lapha. Iremote la yiko. Kunebani? Ayi emahlweni fo. Banyana. Ndzhaku. Yima leti nghena la. Yima yona. Oh, yima la balo. James yima la. Ophepha la balo. Yima lapha James. Sinomdlalo mase ngicala babona sele la. Ya yima leso. Martin, wait. Bon, yena yena mahlweni ka tona u ta pfuya la. Yo yimela nyana hala. Thulani? Hi Thulani. Vona fo. Liya ni ta ku pfulela famba yo emahlweni la. Hi Thulani. Yes. Nakuti. Yeah. Bon, we famba mfo. Famba malume. Wena seyipfala hi swinene we famba. Wena loko u vhayisa ha ku ta pfuleka la. Hi dava wehe ngati. Ya vhayisa. Sakini, uthena camera bakushuthi ma. Tshela ukuthi ngikukhipha wena sewugcina. Hawu. Singena la. Eh, yena ungena la. Hayi yena ungena la u ta va right. Nenyane mu. Ya ngena mfo, ngena mfo, ngena mfo. Yima nishika mfo. Siyacela. Nduna la. sila kuwe lana. Site songo kusivele sithanda kakhulu. Sishiyile emhlabeni. Hey, asathi wayini phambi kwabantu. So mara impilo iyachubeka nduna. Nathi sizokulandela mhla isikhathi sifika. Ya, kukho lo ngizokusho uzokuthanda kakhulu nduna, ulale ngocolo nduna yabo. Ya. Sure. Hayi mina ngiright. Ngithi ngoma ne uyigeka. Ah. Oh, okay. Musim right. Okay. Wa vulavurisa. Mabuza mshengu shabalala lophako dvonga lamavuso wena lowagadla bethu umuntu ngekwakhe wathemba kusebenzisa ingane. Wena wendopi lekhulu leyatala emakhosi tindlebe takho tikhanya lilanga ngikwatise phela mabuza tindlebe takho tiva konke. Ngisho wena Phondvolutse engomeni oheli ofunako makathathe isithwebhu sakhe akulandzele. Lesikwatiko sithi mabuza mshengu shabalala lophako dvonga lamavuso wena lowacedza tingalo takaSoshangane KwaZulu nakubaba eSwatini. Ngekhamba ubuta bondlela kantsi mshengu nashabalala kulomhlaba bashona kuphi. Ungumabuza longalandvululandvula ngekhodlane ngenkani ubekile uyabamba umbelebhele uthi bhe. Ngisho wena sihlabane lowalwa impi enkabeni ye-Afrika kamabuza kuvalwa ngemvalo kuvalwa ngetinhloko temadoda. Bantwana nebatukulu bakhe abakhulumi bamunye konina labadluliselwa nguwethu ngalamabuso. Ngisho wena lowakhokha siyema wafihla umkhonto ngokumbambelela wagadlabela umuntu ngekwakhe wathemba kusebenzisa ingane. Kunyenti lengafihla ngako lingaphuma ilanga lishone eduze kuye tongishaya ngemuva emhlane. Ngisho wena Mabuza longathathi naboshabalala msheni ugininza mabuso mhlangahlabathi kanye nabakwamagudulela. Ngiphe tindlebe takho ngikubekele kahle indzaba ungathathi nabogininza ngiyathemba tindlebe takho tiyangiva nangikhuluma konke. Ngisho wena Mabuza mshengu shabalala longateki kubogininza ngiyathemba tindlebe takho tiyangiva nangikhuluma konke. Ngisho wena Mabuza longateki koshabalala bantwana baludonga sigcina thumbu sakini ngugininza. Nobe sobona emathanga lamahle phakathi ensimini kaMavuso likhuba lakho lokulima uyaligcina. Magudulela luthonga nanyawo ngiyekulandzelana kwabo bobathathu batalwa nguMavuso. Lotalwa ngimshengu mshengu utalwa bakashabalala tive temampondo kushabalala timbita ngabancabalala. Phela eSwatini bekukhona indvodza lebekuthiwa ngumkhulunkosi. Leyatala Buwawa yatala Gulamba. Nkosi watala wena wangwane lowatala Cebisa lotala Dlamini Hlubi lomuhle gwalagwala lelihle lemakhosi emhlangeni lowabophelela lokumnandi. Emfunini wasimfati abodala. Ngikwesikele kwegcina phela mabuza nhlabathi namhlanga batalwa ngimshengu mshengu lotalwa bakashabalala. Tive temampondo kushabalala timbita ngangcabalala. Ngimntomeni the poet insanzane enhle ngumakhothwa mina. Ya, bakhona nawoMasuku. Bonani. Sicela ukuthi kunenkinga sinayo la endlini la for lama steps ne. Sicela ukuthi inkonzo yonke ibe la ngaphandle. Ebese siyakhuphuka sibambisene nalamadoda sobambisana nawo. Mase sibekile le ekamereni inkonzo itolandzela lapha estepisini le passage ingakanyana. Base please sengicela ne. Sicela nihlale phansi sicela amadoda lawo siwacelile sasisize. Asisize. Hlalani phansi kule. Sanitshela masinzima. Inkonzo ingahlala phansi. Sanibita kungasikudala manje manje. Cela nibuyele emuva siphile. Cela emuva kufike ithuba sikhiphe nje kwemotini. Eh baba, buyela emuva manje. Labaphakamisako bakhethiwe kuleli. Labaphakamisako bakhethiwe. Bakhethiwe labaphakamisako. Bakhona lebo baba. Indlela hamba ngale ngaphandle beyithola indlela ingale ngaphandle. Ingale ngaphandle. Akunandlela. Akunandlela. Wena wendobi lekhulu leyatane emakhosi indlebe takho tikhatani lakho kwanyiswe phela amabuza indlebe takho tiva konke. Sidwaba sakho sahlala silithuli sifihlele kubhekile nalokhu sisekile Afrika nayo babe ngabe phambili. Esikwaliwe sithi mabuza mshebu shabalala nophawu walamabuso wena wayengane nakasoshangane Guys, akube four abantu ngaba four. Ekhamba ukuyabondlela kanti mshebu nashabalala. Besibani. Imakwana khetha. Khetha imakwana. Phansi. Phansi, phansi. Abantu phansi. Abantu phansi. Phansi. Phansi, phansi, phansi. Phamsani, phansi. Aseni phansi. Uright phansi ani. Aseni. Straight, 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 straight. Yeah. Bona la. Angeke. Lo baba siyaya lo. Uyangiwa uyangiwa. Lo baba lo. Ah, wena sikwathapo. Uyasikwatisa. Sitokufaka insila. Nanyana siyafuna ukufika asamele. Imande. Mabuza mshengu shabalala lophakwe dvonga lamabuso wena lowagadla bethu umuntu ngekwakhe wathemba kusebenzisa ingane. Wena wentombi lekhulu leyatala emakhosi tindlebe takho tikhanya lilanga ngikwatise phela mabuza tindlebe takho tiva konke. Sigqoko sakho sahlala silithuli isifihlelo kubhekile nalokubusisekile ngithi kugudle emakhosana nemakhosi. Ngisho wena phondro lutse enkomeni ohele ofunako makathathe isiqephu sakhe akulandzele. Lesikwatiko sithi mabuza mshengu shabalala lophako dvonga lamabhuso wena lowacetsa tingalo takaSoshangane. KwaZulu nakubaba eSwatini ngekhamba ukuthi abondlela kanti mshengu nashabalala kulomhlaba bashona kuphi. Ungumabuza longalandvulu landvula ngelithohlane ngenkani ubekile uyababa ungipelepele uthiphe. Ngisho wena sihlabane lowalwayimbi enkabeni ye-Afrika kamabuza kuvalwa ngevalo kuvalwa ngetinhloko temadoda. Bantwana nebatukulu bakhe abakhulumi bamunya konina labadluliselwa nguwe dvonga lamabuso. Kunyenti lengampita ngako lingaphuma lilanga lishone Ngisho wena mabuza nomateki nabo shabalala mshenyu uginisa mabuso mhlanga dlamini inkosi kanye nabakwamagudulela. Kubekele kahle indzaba ungathathi nabo ginisa ngiyathemba tindlebe takho tiyangiva nangikhuluma konke. Ngisho wena mabuza mshengu longathathi nabo mabuso mshengu shabalala lokuhamba. Kunyenti lengampita ngako ngaphuma langa shona liphindze libuye tomshaya ngemuva emhlane. Phela eSwatini bekukhona indvodza lebekuthiwa ngumkhulu Nkosi. Lowatala Bhuwawa watala Bhulamba. Nkosi watala wena wangwane lo watala Cebisa lo tala Dlamini Hlubi lomuhle gwalagwala lelihle lemakhulu. Lowabophelela lokumnandzi emfundini wathi mfati abotata. Ngikwesikelwe kwegcina phela amabusa mshengu shabalala lophako thungela amabuso. Mhlabathi namhlanga batwala ngemshengu lotalwa bakashabalala tive temampondo kushabalala Ngithi mphefemulo wakho makalale ngokuthula kulomhlaba siphila kwesikhashana siyadlula. Ezulwini sophinda sibonane futhi phefemulo wakho mshengu shabalala lophako. Dominic the poet. Siyacela ngathi kunalokunye kuhambe kahle la ngicela ukuthi sikulungise. Kuyadideka la kufanele ukuthi inhloko yebheke le. Nyalo inhloko yiye le phansi le. Kujike benginesicelo lesi hayi angifuni umsindo. Asijikiseni. Baba labo babe bengilwa nabo le ngaphandle ababuyeni seyiphelile. Buyani boba. Okay, nje labanye sihamba sibuyela emuva. Emuva. Yeah, sibuyela emuva phansi le ntanzi. Sihamba sibuyele Ngikho kuphuma abantwana. Abantwana bafuneka. Baphele. Baphele amabhuku. Bengitocela ukuthandaza. Oh, ningakhuluma la. Cha, ngibeka kuthandaza. Ni boMabuza, boMbuyani, nani nonke, nami kanye niyayibona le suit ngiyigqokile le. Ngisengele lo baba lele. Asicali ukuyehlela ngalokho empilweni. Ngiyacela ukuthi kusasa singakuphindi lokho sokuyende ngale phansi. Uma umuntu omdala akhulume, simlalele, siyende lokho afuna khona. Ngimncane kini, ngeke nginikhude, kodwa ngiyacela ukuthi kusasa masihambeni ngomoya munye. Ngikhuluma sisendlini, siyatihlela. Amen, amen, amen. Uthi umntwana aseGibhita uJosefa ahlale isikhathi eside, athi mhla niphuma la, ngicela ukuthi nihambe nethambo lami, ningalishiyi ithambo lami eGibhita, hambani nalo liya la ekhaya ngikhona. Yiloko sikwendayo khona manje. Sithatha ke ithambo lemsheyi kuMabuza, sitolingenisa endlini yakhe njengoba uJosefa wacela naye. Kanjalo ke masivale namehlo, sibonga uNkulunkulu ukuthi uhambe nathi ukuzofika lana, nokuthi kusasa utophinda futhi ahambe nathi. Masithandazeni. Baba Xikwembu lexi nga henhla ematilweni, hi vito ra Yesu Kreste, na wu boha moya wa ku kanetana, moya wa ku holova na moya wa ku delelana. Hi vito ra Yesu na wu boha leswaku wu nga tlheli wu nyakaza, kambe Hosi, vukulukumba bya wena na vunharhu bya wena na order leyi Mabuza ri na yona yi vonakala eka ntirho lowu. Hi vito ra Yesu Kreste na ku khongela leswaku Hosi a ha ta wisa la kaya ka yena, ndyangu hinkwawo, Hazyview hinkwayo, Bushbuckridge hinkwayo, a yi wisi na yena hi ku rhula ka vusiku bya namuntlha. U tlhela u famba na hina eka siku ra mundzuku, hi laha Xikwembu u nga ta va u famba na hina ha kona. Hi vito ra Yesu Kreste na khongela, amen. Khensile, kombela mo ni yisela kanyana, mo ni yimela nyana nje ku miyela. Loko mo ni miyelela nje kan'we nje, maki Xikwembu xi ta ku tiyisa. Xikwembu xa tshembeka. Xikwembu i nuna wa vafelakazi. Xikwembu i bava wa lava pfumalaka. Wa swi tiva wehe, Xikwembu xi ve na wena. Kombela ku ri tiya, Xikwembu xi va na wena, xi ta hi fambisa. Wonge Hosi na matimba ya xona na Moya lowo Kwetsima swi va na wena, hi vito ra Yesu Kreste Muponisi. Amen. Amen.